Mienh muoz-doic, mbuo aengx daaih buangh, mbuo lomh nzoih mangc taux naaiv mienh zipv cien zoux cing-jaa nyei jauv oc. Ih hnoi mbuo duqv daaih taux daaih buangh doic naaiv Zeuz Yunh Gueix Buv caux Leiz Faam Linh ninh mbuo tengx ninh dorn la'saan, heuc Saan Gueix naaiv, mbenc hnaangx naaiv, ninh mbuo bun duqv บัตรเชิญ ninh mbuo i hmuangv maaih ciouc daaih taux caux jienv ninh mbuo yiem naaiv Yinh Zong gu'nyuoz buatc nauc nyitc gau, mienh camv gau oc. Mienh muoz lomh nzoih mangc, ziux diqv dien daaih bun mbuo mangc. Naaiv wuov mienh muoz, mbuo maaih ziangh hoc buic duqv mienh muoz, meih tengx yie tengx meih, mienh muoz daaih houc jaax camv nyei oc. Mbuo zungv gan jiex mingh mangc. Laengz zingh mbuo bieqc daaih mangc nyei mienh, maaih gong-daqv maaih zeiv-buonc lomh nzoih njien-youh, ninh mbuo ba'ziouv yaac lomh nzoih caux jienv zipv mangc. Ninh wuov caux jienv ninh nyei dorn Saan Gueix maaih ciouc buatc caux jienv zipv mangc mbuo wedding nyei ziangh hoc oc. Laengz zingh oc mienh muoz, baengh orn. Ih hnoi janx nyei เดือน 3 วันที่ 22 oc. Naaiv wuov Zeuz Yunh Gueix tengx ninh dorn la'saan naaiv wuov mbenc hnaangx. Ih zanc ninh mbuo taux naaiv ga'nyiec, ziux naaiv yiem maiv Oroville, California oc. Naaiv wuov ih zanc deix naaiv liemh naaiv taux bieqc gu'nyuoz. Ndau naaiv ninh mbuo aengx maaic ga'naaiv caux jienv. Nor wuov maaic mienh nyei lui-houx lo haic. Nor wuov maaic ziex nyungc nyei. Ndau buoqv mienh muoz kutv njang daaih maaih deix. Yie nanv jienv dangh oc. Ih zanc norm ziangh hoc bieqc gaengh aqv. Naaiv siang-laangh dongh dauh, siang-mbuangz dongh dauh. Yie zuqc ziux jienv fim nyei naaiv, dapv nzengc huaav mingh duqv lorqc. Maaih mbuox nyei. Zorqv jienv maaih zorqv. Deix mborqv nzox mienh, fiev nzanc mienh. Bung naaiv cing-jaa mienh. Zanc norm ziangh hoc cingx jaa daaih dorng nyanc hnaangx. Latv sen mv baac bieqc oc. Ziux dangh cingx jaa gaax. Gorngv duqv nzueic haic, ih hnoi naaic zuqc ziux longx deix. Zorng jienv mienh aqv. Ov, hnangv naaic aqv. Cing-jaa mienh camv ov, ih hnoi cing-jaa camv, la'kuqv camv. Deix nor bun mbuo mangc ga'naaiv gaax. Zanc naaiv ninh mbuo maaic ga'naaiv. Mv deix naaiv maaic ga'naaiv mienh. Zungv ninh mbuo maaic ga'naaiv mienh caux jienv oc. Naaiv, mv deix ga'naaiv naaiv dauh maaic aqv. Meih maaic? Mv maaih bun yie nyei fai aac? Ov, hnangv naaic. Ov, maaih nzueic gorx. Naaiv ninh mbuo maaic ga'naaiv mienh oc. Yie caux ninh mbuo gorngv waac, mbuo yietc zungv mienh muoz buatc naaiv maaih nzueic gorx. Naaic mbu'ziex baeqv aqv naaic. Ov, nor. Ov, jaaix haic niaa. Ov, naaiv mv zeiz buih-ndie haah? Zeiz nyei. Yie oix nongc mienh ndie. Yie oix nongc mienh ndie. Ov, deix nzueic oc. Mienh muoz aac. Yov, naaic liemh ba'gi hnyouv maaic nzoih naaiv. Yaac houc maaic ga'naaiv dorngx naaiv. Ov, yaac sutv naaiv. Yaac lorqc, laengz zingh oc. Ndau deix ninh mbuo maaiz ga'naaiv mienh. Yie ziux deix mbuo fangx bun mienh camv mangc oc. Mbuo maaiz ga'naaiv mienh, maaiz ga'naaiv mienh.